aleluya, aleluya, aleluya. Vi en el cielo una figura majestuosa, adornada de estrellas y coronas gloriosas. Lo alababan los instrumentos de manera maravillosa, tocaban los címbalos, ráfagas del viento impetuosas. Toda la tierra canta los sonidos celestiales, alegres en el cielo, los ángeles celestes le enaltecen. Que Jesús ya viene, que Jesús ya viene. Aleluya, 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 aleluya. Jesús ya viene, Jesús ya viene. Luzmila Bermúdez Ramos, Colombia. Todos los derechos reservados.